Gwych, da iawn. Diolch yn fawr ti Dafydd, diolch am gadw trefn arnyn ni. Eto, wrsos yma ag ar hyd yr wsnosa. Champion, wel, sesiwn adolygu ydy hon i fod. Pan nes i feddwl am y peth o ddifri, mae hynna'n dipyn o her. Mae trio cywasgu holl reola Gerdd Dafod i fewn i sesiwn 45 munud. Mae hwnna'n dipyn o ofyn. Mae'n ddigon gofyn i rywun trio cywasgu holl reola Gerdd Dafod i fewn i 12 sesiwn. Ond awn ni dros ryw gwpl o bethau, a mae'r rhai o'na chi chwarae teg i chi wedi bod digon da a danfon englynion i mewn i mi i gael i trafod, felly edrych ymlaen at dwi'n dros rheini. Ond dwi am share screen. Beth ydyn ni'n gwneud o'n? Share screen. Reit. Di hyn yn gweithio? Di. Gwych ardderchog. Na, ni hynny lle. Ie, lle mae slideshow yna de? Mae yn y canol ar y darn oren. Yn y canol ar y darn oren. Dos i... Gweli di anime na chdi. Na mo, play from start. A da ni iawn, ie. Fel ni fod yn iawn. Yn ei jyst neu siŵr bod yn nhiatsi yn agorad hefyd. Ewa, hwnna'n dreigliad bach anisgwl, fy nhiats. O'n i'n gwybod bod hwnna'n bodoli deu gwir, chi. Dafydd wedi colli fy nhiats. Mor, na fo. Ie, mor. Chat, na fo. Na fo, i'r dim. Diolch yn fawr am y sesiwn. Diolch yn fawr i chi siw. Na fo. O hyn weithio, rwan. Lle haf Gerdd Dafod, gwers 12 sesiwn adolygu gyda Gruffudd Owen. That's what it says on the tin. Reit, ymlaen. Felly, fel sôn i si, chwarae teg, mae Nesta wedi danfon englyn ato ni. Symud hyn. Yn y ffordd. Lyfli, gwych. Englyn ar y testyn, copa. O'r capel gwely'r copa gyda chroes, gyda chri calfaria. Calon byr a anturia, gardd ei dŷ i gwrdd y da. Ond dyma englyn tot iawn. Mae'n glir beth sgynnach chi. Mae'r paladr yn gweithio'n wych iawn. O'r capel gwely'r copa gyda chroes, gyda chri calfaria, llifo'n rhwydd iawn. Calon byr a anturia, cynghanedd lysg wrth gwrs. Gyda chi berffaith hawl i ddefnyddio cynghanedd lysg yn y drydydd linell yma. Wedyn yn linell olaf, gardd ei dŷ i gwrdd y da. Yn anffodus, mae yna un gwall bach cyngeneddol yma, ond peidiwch â phoeni o gwbl dyma sut da ni'n dysgu. Mae'n hawdd iawn. Mae'n hawdd iawn. Llithro. Os rhywun yn gallu deithau, neu lle dros chat, neu dadfiwtiwch lle mae'r gwall yn yr englyn yma. Rhywun digon hyderus. Ydy dwyd yn gwneud ty? Dwyd yn gwneud ty. Yn lle oeddech chi'n sôn yn fanadwch? Lle mae yna dwyd ty? O, wel, mae the a dy yn dilyn i gilydd. Na, diolch yn gwneud ty. Di the a dy ddim yn gwneud ty. Na di. Yn y linell ola mae'r gwall, a yn anffodus, un o'r gwalla mwyaf i galon yn anffodus i gyngeneddwyr. Rhoestio, ie. Rhoestio, ydych chi'n llygad o'ch lle, ia. Gardd ei dŷ i gwrdd y da. Mae dŷ yn rhoestio efo da, o gwelwn ni, yn fama. Felly, beth ni'n golygu wrth proes dy fama ydy, dydy ddim yn odl, ond mae bron a bod yn odl, a maen nhw'n rhy debyg i fod yn cyngeneddu'n gywir. Felly, mae dŷ a da yn enghraifft o broest. Byddai deg a da yn iawn, neu doeth a da, neu dawn, neu diw ddim yn prestio gyda da. Mae diw yn ddifyr, na llafariad sy'n chi fama, mae yna ddau lafariad wrth ymyl ei gilydd sy'n gwneud dwy sain wahanol. Mae diw
yn ddigon gwahanol i da, fel bod nhw ddim yn pristio. Un mater bach arall hefyd efo'r linell ola yma, yn ramadegol gwrdd ar da sy'n gywir. Yn aml iawn mae rhywun yn ffeindio bod gen nhw gynghanedd dda iawn, ond yn anffodus mae gramadeg y Gymraeg yn baglu ni. Beidiwch â phoeni, mae rhywun yn gallu altro llinell. Gardd ei du i gwrdd ar da, i erddi'r doeth i gwrdd ar da. Os yma hwnna oedd syll. Neu i erddi'r doeth i... Mae'n anodd pan ydych chi dan bwysa fel yma. Mae bob un posibilrwydd yn mynd allan drwy'r ffinas. Ond mi fydwch chi dal i chwarae lle. Gwrdd ar da Bysa rhywbeth fatha cael yn byr i ardd dyw i gyrddau da, neu rhywbeth felly. So hwnna'n yn gweithio. Felly, nes ta diolch yn fawr am rannu hon, mae'n werth mynd yn ôl at y linell ola yna, jyst i weld beth yw'r posibiliadau eraill. Jyst dal i edrych fel petai. Wedyn, englyn arall gyn nesta yn fama ar y testun gobaith. Ein byd ar ei bodiau yn chwilio a chael y mygydau, a cham i'w dal i amau yn ei brech i fywyd brau. Ond englyn twt iawn arall, sydd bron a bod yn berffaith gywir, ond mae un gwall bach sydd yn hawdd ei drwsio. Nid bai cynganeddol ydi o mewn gwirionadd, rhywbeth arall ydi o. Sa rhywun eisiau cynnig? Sa bod rhywun yn cynnig, dwi'n mynd i gael sip bach o nghwrw. Please bydwch yn dweud wrth Eisteddfod mod i yn yddad ar y job, ond sbiwch mae gen i... Syll yn fyr. Syll yn fyr, da chi'n hollol iawn. Dwi fama efo fy nghwrw eisteddfodol arbennig o fy nghwpan eisteddfodol, gan bod i'n osferchar Eisteddfod. Ond mae rhywun arall yn da iawn, dwi'n falch, arbennig. Da chi'n hollol gywir. Syll yn fyr, jyst y linell gyntaf yn chwesyll, un byd ar ei bodiau. Ond sa chi'n gallu hawdd iawn un byd sydd ar ei bodiau o bosib. Hawdd iawn drwsio hwnna. Wedodd rhywun, os ych chi un syll yn fyr, jyst rhowch o. So ein byd ar ei bodiau. Da chi'n hollol iawn, yndi. O, ein byd ar ei bodiau. Perffaith, yn union. Na. Hwna'n bric da iawn. Wedyn, a dwi'n meddwl, dyna mae rhywun yn ddysgu wrth ddechrau englyna ydy, di englyn byth, pan ydych chi'n gorffan englyn, di byth cweit wedi gorffan, da chi dal yn i thwtio hi, yn trio pethau gwahanol. A weithiau, gennych chi linell dda iawn, ond sydd ddim cweit yn gweithio fel gweddill yr englyn. A wedyn, mae'n werth wneud yr hyn sydd yn anodd ofnadwy, be maen nhw'n dweud, cilio'r darlings, gennych chi linell dda iawn, ella'r linell gyntaf ddod i chi, ond os ddim cweit yn gweithio hefo gweddill yr englyn, mae eisiau gweld beth y posibiliadau eraill. Oedd Dick Jones, dwi'n siŵr, yn wastad yn sôn am weithio englyn, ac yn meddwl amdano fo fel crefft, yn hytrach na ysgrifennu o fel rhywbeth gorffenedig. Da chi'n ei weithio fo, da chi... Oedd Gerall yn defnyddio'r ddelwedd o tynnu cyflath, tynnu taffi triog, i dynnu fo allan, drosodd a throsodd, a adrodd y geiriad, a chi'n so beth arall efo yna, so rhywbeth arall fydda'r wella, wella'r englyn, lle. Felly, mae wastad werth dal ati efo'r englynion yma, lle. Mae hynna'n dŵad efo profiad.
Reit, diolch yn fawr nesaf am yr ddau englyn yna. Gwerth, jyst sylwi wrth fynd heibio ar y linell ola yn ei brech i fwyd brau. 2 en, reit ar y cychwyn y fanna, ond da chi'n cael neidio drostyn nhw, achos bod nhw'n en da chi'n cael reit ar ddechrau llinell en wreiddgoll. Bod yna 2 en y fama mewn gwirionedd, gewch chi neidio dros y 2. Mae'n hollol gyfreithlon. Siampion, awn ni symud ymlaen. Emlyn wedi cyrraedd. Emlyn yn hwyr, tydi dyn yn fwy. Di ddim i fod ar y Zoom yn y lle cynta. Da iawn, gwych. Hyfryd iawn. Tour de France 2020, englyn gyn Dilwyn y fama. Ond dwi'n meddwl bod hwnnw hollol gywir, ond dwi'n hollol sicr sydd mae ynganu rhai o'r enwau yma. A Ineos, ydw i'n gywir? Ineos? Di Dilwyn yma, fysa'n gallu fy ngoleuo i. Ineos. Ineos. Yw Ineos ffrwm yn nosi. Rwan ta. Difyr. O'n i'n siŵr os na Ineos ta Ineos, o da. Os na Ineos ydi o, yw Ineos ffrwm yn nosi, a'i ger sy'n gyrru eleni, a'i bernal yw'n brenu ni, yr hewl fydd yn rheoli. Englyn bach twt iawn am Tour de France. Os na Ineos, da ni'n dweud, yna, mae'r linell gyntaf yn rhy fyr. Mae'r gynghanedd seitsyll gyda ni, ond wedyn 2 sillaf sydd yn dilyn. Ond mae hwnna'n ofnadwy o hawdd i'w thrwsio, achos gyd ydych chi'n gorfod wneud yn dweud, a'i geraint sy'n gyrru eleni. A ydych chi wedi thrwsio hi yn syth bin fel la. Hollol rhwydd i'w thrwsio. A wedyn, Bernal, ydw'n iawn? Bernal? Bernal ydi o, ia. Bernal, gwych. A'i Bernal yw'n brenu ni, ond am hwnna'n ddefnydd da iawn o enw sydd yn gorffan yn acennog. Felly mae'r pwyslais ar y nal, a'i Bernal yw'n brenu ni. Llinell bach glyfar iawn, os gael dweud, yr hewl fydd yn rheoli. Da iawn. Ac eithro'r un natur bach na o un sillaf yn bryn ar y linell gyntaf, englyn cwbl gywir, da iawn wir, Dilwyn. Ymlaen â ni. Un arall yn Dilwyn. Wan ta, fyna eidaleg y fama. Dwi'n Giante Bueno? Dwi'n rhywbeth ar Giante Bueno? Gwych. Ia, Giante Bueno. Giante Bueno. Ydy Bueno yn grisill ta yn ddeisill? Bueno ta Bueno? Nes i fod yn 3 oherwydd bod nes i roed o mewn i translate a wedyn gofyn o'ch chwarae fy nôl i fi, ac oedd o'n swnio'n 3. Yn ben, Giante Bueno. Gwych, diolch yn gwneud gwahaniaeth i'r gynghanedd mewn gwirionedd, jyst i hyd y linell. Yn ben, Giante Bueno, di gas, di gosb yn diguro. Yn y blaen, byth yn blino, yn y cefn fe oedd y clo. Felly, o'n i'n meddwl allan bod y llinell gyntaf yna yn sori, o'n i'n sbio ar y chat o'n wedyn, dwi wedi colli'n ffordd. Ie, felly llinell gyntaf yna, os ydych ni yn dweud Bueno, mae hwnna'n hollol gywir. Yn y cefn fe oedd y clo. Rwy'n ta'r linell ola yna, yn anffodus, mae'n wall cyngeneddol fanna. Tydi cefn a clo ddim yn cyngeneddu. Byddai cefn a co yn gywir, neu clen a clo. Yn un clen fe oedd y clo, neu yn y cefn fo oedd y co. Sydd ddim cweit cystal, ond yn anffodus, mae'r ecel na fedrwch chi ddim anwybyddu'r el, mae rhaid i chi ateb i rywsyd. Lle da ni doch? Mae gen ni... Yna un cwestiwn, ydy'n bosib peidio ag ateb os ydy o ar y dechrau hefyd?
Na di. Anna yn gofyn hynny. Dwi'n cymryd bod hynna'n fwy perthnasol efo... Wel, ie, linell gyntaf, na gyn nesta ein byd ar ei bodiau. Tasa ein byd, fysa hynna'n anghywir. Mae rhaid i chi atab ar ddechrau llinell, yn wahanol i N. Non yr oesoedd canol, mi oedd yna ffasiwn beth a reid goll o pobl yn cael hatab i lle, ond ydyn ni ddim yn... Mae'n un o'r nifer o bethau o'r oesoedd canol ydyn ni ddim yn ei gwneud bellach. Mae'r rheola wedi newid fel petai lle. Champion. Oes unrhyw gwestiynau hyd yma ynglyn â'r rhain? Mae yna rhywun wedi danfon ynglyn arall. O ia. Gai ofyn cwestiwn te am yr enwreidd goll yna? Ia. Dwi ddim cweit yn deall. Oedd na enwreidd goll a rhywbeth arall? Oedd, ganolgoll ydy'r llall, felly i fod yn onest, di hwnnw ddim hwnt ag yma, lle bod gen ti syth ar ôl toriad yn y llinell. Ond mewn gwirionedd, hynny gyd i neidio dros rheina pryn bynnag mewn cynghanedd draws. Felly dydiom yma na cacw. Enwreidd goll yn beth eitha cyffredin. Bai ti eisiau dechrau llinell gydag yn? Yn union. Ti'n hollol iawn. Dyna'r fantais anfarth. Mae rhyw fath o joker? Mae yn rhyw fath o joker. Cwestiwn mawr ydy, allan ni gychffwrdd ar hyn yn hwyrach ymlaen, y lythyren H ydy hy yn gytsain yn y Gymraeg, ta ydy hi yn lafariad. Mae'r cynghanedwyr yn tueddu thrin ni fel llafariad, fel bod ni ddim yn gorau i hatab hi. Felly, yn theoretig ac yn gwbl ymarferol, da chi'n gweld cynghanedwyr yn defnyddio hen ar ddechrau llinell. Achos gennych chi hy wreidd goll ag N wreidd goll. Rwan ta, dwi'n neud o fy hun, yn byd aml, ond mae'n ychydig bach yn ddigwylydd, achos da chi yn neidio dros un llafariad galad fel petai ag un gytsain sydd N. Mae hynna chydig bach yn ddigwylydd. Mae allan gwanhau'r gynghanedd, ond mae'n gyfreithlon, so chi'n gorfod bod yn eitha. Beth bawn ni'n defnyddio'r gair fel nawr? Nawr, hollol gyfreithlon, so mae rhaid i ti atab yr N, so ti'n just yn atab yr R. Oce. Yndi, na, mae hynna, handi gwybod, yndi. Diolch. Croeso tad. Reita, mae Emlyn wedi danfon englyn, nawn ni fynd dros eifionydd, ar ôl Cled Morris ar BBC byw yn cyfeirio at eisteddfod Dion, fel eisteddfod eifionydd a llun, nes i sylwi ar hynna hefyd. Eifionydd rholonydd i lun, ei lloen un llu sy'n gwarafyn, cam gymryd dybryd un dyn, yn tarfu ar hedd terfyn. Da iawn Emlyn. Cytuno i'r carn. Fel un, wel, dwi reit ar y ffin fel bethau yn Mwycheli hyn, dwi just ochr iawn o efo'n erch i gael fy ystyried yn lo llun. Eifionydd rholonydd i lun. Ei lloen un llu sy'n gwarafyn, cam gymryd dybryd un dyn, yn tarfu ar hedd terfyn. Englyn, da iawn, hollol gynghaneddol gywir, doniol iawn. A fe'n danfon hwnna at Tom Morris, dwi'n siŵr fydd o'i wrth i bodd. Da iawn, gwych. Di gwneud yn barod jyst i dynnu blewyn o'i drwy nhw. Wel ia, mae eisiau gwneud chwarae teg. Mi fyswn ni, dwi'n yr ymryson, wel mi fyswn ni yn yr ymryson yma fory, ond oedd o'n deud ar Cymru Fyw bod o ddim yn ymrysonol i ni, mae angen cynulleidfa, dydy o'n credu yn y lol Zoom yma fel petai. Felly, berig gwneud i fi aros tan flwyddyn nesaf i gael i rannu hwnna. Champion. Felly, lle dyn ni'n mynd? Dyn ni'n mynd John Charles.
Anna'n gofyn ger yn un nawr i weld ydy'n iawn, please Kay, wrth gwrs. Neu jyst fynd i'r darn nesa, top tips Griff. Peth am, ond hacks cyngenyddol dy hyn, stwff i wneud eich bywydau chi'n haws. Achos mae cyngenydding, mae'n gallu bod yn anodd. Ond mae yna ffyrdd o wneud pethau yn haws, mae yna just tips. Pethau swn i'n licio, swn i wedi dysgu, neu wedi gwrando nhw yn llawer iawn cynt, yn raddol iawn â chi sylwi, mys ti be, mae yna ffyrdd o gwmpas y busnes cyngeneddu yma i wneud bywyd llawer iawn haws. Felly, symud pethau allan o'r ffordd. Tip cyntaf, cofiwch, mae dim ond hanner llinell ydych chi angen. Be dwi'n feddwl efo hynny ydy, mae lot o bobl yn trio meddwl, maen nhw'n trio creu llinell gyfa. Maen nhw'n meddwl, oce, os dwi'n defnyddio gair yma, be gai fynd efo'r gair yma? Cychwynnwch efo hanner llinell, heb feddwl am y gynghanedd, a meddwlwch, be dwi'n drio i ddeud? A wedyn, fel dydodd arwain Parry yn fama, mae'r busnes cyngeneddu mae'n hawdd, da chi mond yn gorfod cyngeneddu hanner yr amser. Arwain Parry wedi dweud hynna. Bosib mae celwydd ydy'r tadodiad yna, ella na fi sy'n bod yn wamal. Ond mae'r pwynt yn ddilys doedd â ddel. Mi gewch chi gychwyn sgwennu llinell o gynghanedd, heb boeni am y gynghanedd, meddyliwch beth eich eisiau dweud. A'r peth bwysica beth chi'n neud fel cyngeneddwr ydy dod i'r arfer o geisio cyngeneddu ymadroddion cyfa yn hytrach na geiriau unigol. Felly cychwynnwch efo ymadroddion cyfarwydd bob dydd. Da chi'n meddwl, o ia, mae hwn yn rhoi rhywbeth i mi. Felly, dwi'n rhoi 3 enghraifft i chi. 1 bore oer, hen ddyn budur, ac ogla mwg. 3 enghraifft i chi fanna. Ond so'n cynghanedd ar eu cyfil nhw ar hyn o bryd. Ond, dwi'n meddwl, taswn i'n rhoi rhyw 2 funud bach, na, llai hynny, munud i chi. Dwi'n meddwl fydd rhywun y fama ar y chat o bosib. Os da chi fansi danfon o draw ar y chat, neu os da chi'n methu ffeindio'r chat, fel ni'n methu gyna. Dadfiwtiwch a cynigiwch linell. O, mae rhywun wedi danfon o beth yn barod. Yn Niwbwrch. 1 bore oer yn Niwbwrch. Reit. Tasa rhywun yn dweud 1 bore oer yn Niwbwrch. So dal yn wrong. Ond 1 bore oer yn Niwbwrch. Mae racen ar yr oer 1 bore oer yn Niwbwrch. Ti'n ei chlywed ti? Ydw. Hawdd iawn i rywun gael ei drysu a gael ei baglu gen yr acen. Y peth pwysig ydy bod ti'n sbio nôl ar y linell. Hitiwch yr acen a gweld, ydy o yno. Ogla mwg er y mwgwd. Yndi, hollol iawn. Ogla mwg er y mwgwd. Ogla mwg a glaw mwan. Ia. Da iawn, Emlyn. Ogla mwg a glaw mwan. Mae hwnna'n hyfryd iawn, dig gwir, dydi. Mae hwnna'n farddoniad, swn i ddweud. Ogla mwg a glaw mwan. Hyfryd iawn. Yn ein bro 1 bore oer. Yndi? Yn ein bro 1 bore oer. Hyfryd iawn. Fe sydd ddifyr efo'r linell yna, yn ein bro 1 bore oer, sa chi'n meddwl, hang on, dydy'r b a r ddim nesaf at ei gilydd. Mae'n nesaf at ei gilydd yn bro, ond ddim yn bore oer. So ydych chi'n meddwl, hang on, sut bo hynna'n gyfreithlon. Ond lle mae'r acen ar ôl bro 1 bore oer. Felly mae'n dangos, sam raid i'r gynghanedd atab, sam raid i bethau fod cyn yr acen. Sam rai, bod pethau'n gorfod bod yn y drefn gywir, dydyn nhw mor reidrwydd yn gorfod bod bod y pellter rhwng y cytseiniad yn gorfod bod unio'r fath. A dwi'n meddwl, pan mae pobl yn dechrau cyngeneddu, maen nhw'n meddwl, reit, mae rhaid i bob dim bod yn union fel yma, fel bod yn ddrych llwyr. Felly mae ein bro 1 bore oer yn eitha, mae'n gynghanedd bach dywyllodrus a gorherwydd, dwi'n meddwl, yn eitha hardd yn te. Da iawn.
So rhywun efo hen ddyn bydyr. Neb eisiau hawlio hen ddyn bydyr. Chwarae teg i chi. Felly dyn ni Ella nawn ni adael hwnna. Hen ddyn bydyr a'i ddewin bach. Hen ddyn bydyr neu ddewin bach. Bron iawn. Bron iawn. Hen ddyn bydyr neu ddewin bach. Ond mae bydyr yn acennog yn dydi. Bydyr. Ond mae bach mae bydyr yn ddiacen, ond mae bach yn acennog. As da chi'n gallu gwneud hynna mewn cynghanedd groes neu draws. Ond, gan gymryd bydyr a bach, sa'ch chi eisiau dweud y gwydyr bydyr bach. So honna'n gywir. Mewn cynghanedd sain. Ond dyna'r unig le da chi'n cael defnyddio'r patrwm yna o air diacen yn cael ei atab gan air acennog. Ond awn ni nôl at yr patrwm yna, mwynhau ymlaen, achos mae hwnna'n un handi iawn. Hen ddyn bydyr yw tudur. Mae o'n odli, ond dydy o ddim yn cyngheneddu. Hen ddyn bydyr yw tudur, jyst odl sgynnych chi fanna. Champion. Awn ni symud ymlaen i'r ail top tip. Mae hwn yn un bach handi fyd. Lluniwch eich llinellau o chwith gan ddechrau gyda diwadd y llinell. Mi roedd hyn fwy opsiynau chi. Mae'n haws dod y hyd i gyfatebiaethau cytseiniol i'r gair brodorion, sy'n air eitha anodd i gyngheneddu, o'i gosod ar ddiwedd y linell nag ei gosod ar y ddechrau. Rwan ta, enghraifft, llinell seithsyll, da chi'n rhoi brodorion, reit, beth sgyn i atab? Wel, mae rhaid atab yr b, r, d, a ac yn er. Felly brodorion Aberdwyryd, sy'n linell gynghaneddol gref, ond dwi'n ni'n beth chi'n mynd i ddeud wedyn, mae'n dipyn o ofyn, tydi. Ond, os da chi'n rhoi gair brodorion ar ddiwedd y llinell, mae'ch opsiynau chi mwy o sydyn llawar iawn mwy eang, achos yr unig beth da chi'n atab ydy acen er, aros gyda'r brodorion. Ond ta, dwi'n cofio sylweddoli hyn ryw dro pan o'n i yn gynghaneddwr lled ifanc, lle. A sylweddoli, mae hwn di newid bob dim. Mae'r joban yma mwy o sydyn wedi dod llawar iawn haws. Wrth gwrs, fysa chi dal yn medru cael Aberdwyryd a'i brodorion, hynny di, fysa chi dal yn gallu ateb bob un gytsain os da chi isio, ond da chi mond yn gorfod ateb acen er os da chi yn rhoi brodorion ar ddiwedd y linell. Mae'n neud eich bywyd chi gymaint haws. Bosib hwn dyn o'r tips gorau allan o top tips Griff. Yna ni symud ymlaen. Hen ddyn bydyr heb urddas. Mae hwnna'n un bron iawn. So rhai pobl yn ei derbyn hi. I mi, mae'r erdd yna, mae bron iawn yn bod yn gynghanedd lysg. Hen ddyn bydyr heb urddas. Mae'r yrdd yna yn tynnu gormod arni. Mae bron iawn yn gywir. Da iawn, diolch Iwan. Ymlaen i'r top tips nesaf. Trydydd top tips. Reit, mae hwn yn da fyd. Os gai ddeud hynny fy hun, lle. Gwnewch unrhyw air sy'n anodd i'w gyngheneddu, yn hawdd i'w gyngheneddu, drwy ychwanegu gair acennog sydd yn cychwyn gyda llafariad ar ei ôl. Ond ta, sy'n o'n gymlaeth, ond mae'n dric bach slei ond effeithiol iawn. Er enghraifft, cymerwch y gair esgyrnog. Ond ta, gair anodd iawn i gyngheneddu, os dawn syth o dan prif acenion y llinell. Felly, tasach chi'n eisiau sgwennu beth fatha hen esgyrnog wys garni. Mae'n ddipyn ofyn llunio cynghanedd pan mae'r gair esgyrnog yn disgyn dan brif acenion y gynghanedd. Ond, os ychwanegwch chi y gair oer ar ôl gair esgyrnog, mae'r posibiliadau yn cynyddu yn arw iawn.
enghraifft, awna gwas ysgyrno goer. Wan ta, yr unig lythyren sy'n cael ei hatab y fanna ydy G. Awna gwas ysgyrno goer. Wan ta, yr unig gair sy'n yna, ysgyrnog, sy'n air anodd i gyngeneddu, ond just rwy'ch ychwanegu y gair oer ar ei ôl o, mae wedi gwneud o yn hawdd iawn i gyngeneddu, just G a G. Awna gwas ysgyrno goer. Enghreifftiau eraill, efo chydig bach mwy o gyfatebiaeth, yn y gwynt ysgyrno goer, neu ryw un gŵr ysgyrno goer. Mae hwnna chydig bach gwell, bach mwy o gyfatebiaeth. Ond beth sy'n neis, os ydych chi yn caniatáu eich hun, jyst i sgwennu'r gynghanedd hawsa posib, gewch chi roi ti fewn yn eich englyn neu yn eich cwydd neu be bynnag, a mynd yn o at i wedyn, so ffordd o gryfhau hon wedyn. Ond o leia, ydych chi wedi cael yr un gynghanedd gywir na. Mae fatha, os ydych chi'n chwarae pêl-droed, ydych chi sgorio'r gol gyntaf na yn gyflym iawn, fel bod chi'n gallu ymlacio yn dweud, oce, iawn, gen ni rhywbeth i adeiladu ohono fo rwan. Felly, hwnna ydi rhif 3 y top tips. O beth ydi cyrraedd? Na. So, dwi'n mynd yn gweld rhai o'na chi. Helo, ydych chi. Yw, mae'n fflyd yma. Champion. Top tips gryth, rhif 4. Wan ta, mae'n beryg fyddai'n cael yn haflu allan o'r Magic Circle am gyfadda peth fel hyn, ond cofiwch mor hawdd ydy lluniau cynghanedd sain anghytbwys ddyrchafedig. Wan ta, anghytbwys ddyrchafedig fel yma. Chi'n cymryd y gair dyddiau fel enghraifft. Ein meddyliau dyddiau dwl. Wan ta, yr unig beth gyda chi fanna yn cynghaneddu ydy, wel, o ran cyfateb cydseiniaid, ydy dyddiau a dwl. Hawdd iawn. Da chi'n hydwch yn gorau ateb yr just dyddiau a dwl. Wedyn, ar odl, wrth gwrs, ar odl fewnol, rhwng meddyliau a dyddiau. Wan ta, o gymryd just y gair dyddiau, rydych chi chwarae o gwmpas, oce, be arall yn posibiliadau ni? Hialau ein dyddiau dig. Champion. Rhinhau mae'n dyddiau da. Neu dawgolau ein dyddiau di. Mae'r posibiliadau bron yn ddiddiwedd. Os ydych chi yn gallu... A beth sy'n handi wrth gwrs efo sain anghytbwys ddyrchafedig ydy, ydych chi'n gorfod gorffen y llinell efo gair acennog, sy'n handi iawn i gywyddau, achos mae rhaid i chi fynd diacen, acennog, holl ffordd yn does. A mae geiriau acennog yn eitha prin yn Gymraeg, felly mae hyn yn gwneud o'ch job am chi chydig bach haws ynde. Champion, felly rwy'n ni her arall i chi, ceisiwch lunio cynghanedd sain anghytbwys ddyrchafedig gyda'r gair cwmwl yn y canol o petai, yn lle mae dyddiau yn yr enghreifftiau yn fama. A mi gewch chi dreiglo, felly gewch chi cwmwl neu gwmwl, a nes roi 2 funud bach. Dwi'n cofio'n iawn, oedd rhywun eisiau danfon enghraifft dros... O, helo, Anna di danfon. Diolch yn fawr. Diolch Anna, hwnna'n gret. Ddau not hwnna, unwaith fyddwn ni wedi, os gan ni un a 2 yn ateb efo'r cwmwl. Rhywun efo wbath ar gyfer cwmwl. Oops. Os da chi'n treiglo gwmwl,
O, helo, con i fynd. A'r ffwl ar ei gwmwl gwyn. Da iawn, Eirian, diolch yn fawr. Neu bod ti wedi cael athro da, Eirian. Dros neigl, daeth cwmwl cas. Da iawn, Anwen, gwych. Maen nhw'n llifo rwan. Ew, da chi wedi ddeffro, gret. Yr hen ffwl mewn cwmwl coch. Ia, da. Y ffwl yn y cwmwl coch. Da iawn. Un oedd gen i yn ymhen oedd dwi'n meddwl am gwmwl gwyn. Mae hwnna'n opsiwn hefyd. Ond da chi'n gweld, unwaith da chi'n... Mae'r patrwm yna o'r sain anghytbwys dyrchafedig, mae'n eitha syml yn dydy, chydig iawn, achos da chi'n mond gan amlaen gorau atab lythyren gynta yna yn y gair fel cwmwl neu dyddiau. Da iawn, chi gael hwyl ar hwnna. Mynd yn ôl chydig bach at englyn Anna. Diolch yn fawr, Anna. Iawn ti da. Na chdi. Drych, testyn. Llun drwg yn llenwi y drych. Y munud tu mewn, ti'n edrych, dolyr a natur dy nych. Yn y naws, cofia ti'n wych. Llinella hyfryd iawn y fanna. Mae yna un gwall mesur yn anffodus. A mae'n eitha prin, deu gwir. O'n i'n sôn yn gynharach fod geiriau cennog yn brin yn y Gymraeg. Be ti wedi wneud ydy cael bod y cwpled olaf yn yr englyn. Mae gen ti ddau air a cennog. Gen ti nych ar y diwedd y drydedd linell a wych. Mae rhaid i naill ar trydydd neu bedwaredd linell fod yn ddiacen. Dydy o ddim yn digwydd yn aml, achos gan amla mae rhywun yn stryglo i ffeindio'r llinella yma. Ond maen nhw'n llinella da iawn tu hwnt i hynny. Felly, dwi ddim yn gallu rhoi... Mae rhaid i mi roi geiriau diacen yn y ddiwedd yn yr un olaf. Neu, tredi ddim. Gyd i roed o naill yn y trydydd neu'r ddiwedd y drydedd linell neu ar ddiwedd bedwaredd linell. Ond mae rhaid i un fod yn naill ar drydydd neu bedwaredd fod yn acennog a'r naill yn nhw'n gorfod bod yn ddiacen fel petai. Dwi'n mot. Dwi'n chofio hwn. Iawn. O, diolch yn fawr. Paid o phoeni, ond mae'n... Ond, wyst ti, tor mesur ydi o yn hytrach na chamgymeriad cyngeneddol. Da iawn, gwych. Dros gwmwl tra'n meddwl lawn. Yn cweit yn iawn. Dros gwmwl tra'n meddwl, ti angen M yn fanna wedyn. Dros gwmwl tra'n meddwl miawn. So hynna'n iawn. Meddwl mewn cwmwl cu, yndi. Mae hwnna'n gret. Diolch yn fawr, Dilwyn. Dros gwmwl tra'n meddwl miawn. Lyfli. Da iawn pob. O, ddech chi gael hwyl ar hwnna. Awn ni ymlaen. O, reit, ia. Hybydd iechyd ar gyfer y tips dwytha yma. Mae'r tips dwytha yma go iawn yn ymwneud â trio neu cyngeneddyn haws. Just fel bod dwi ddim yn cael fy saethu gyn burddion sydd yn credu dyla cyngeneddu fod mor gain a phosib. Nid defnyddio'r triciau uchod o reidrwydd mataro ar y llinellau cyngeneddol gorau, ond mi naeth y triciau hyn sicrhau bod chi'n gallu llunio llinellau ag yn weddol di-drafferth. Mae hyn yn helpu chi fagu rhugolder, a mae hynna'n bwysig iawn. Fel dysgu iaith, mae medru gofyn am beint o gwrw neu ble mae'r tu bach yn ddefnyddiol iawn. Wedyn mi gewch chi fynd ymlaen i greu areithiau cywrain efo petai. Ond buan iawn y do nhw. Gwych, reit. Symud ymlaen. Gweld Anwen y fanna, llongrwchiadau Anwen ar yr ymryson heddiw yma. Dwi'n mynd trwad. Gwych iawn, da iawn, wir. Mae'r Zoom ymryson, mae'n da, dwi'n joio nhw. Cymryd rhan fy hun fory. Felly byddai yn marw o nerfs. Tua 1 gloch prawn fory. Gwyddiwch drostai. Reit, quiz.
dwi yn berson creulon ofnadwy. Reit, pa linella sy'n gywir, pa rei sydd yn anghywir. Ond peidiwch â phoeni, mae rhai o'r rhain yn anodd, ond dwi wedi dewis nhw, achos yn gobeithio mi wneith o ddangos hyblygrwydd y gynghynedd, weithiau mae pethau sy'ch chi'n feddwl sy'n anghywir yn gywir ynde. A dangos y math o lefydd mae rhywun yn baglu, y math o resyma mae rhywun yn baglu ac yn sgwennu ambell i linell anghywir o bryd i gilydd. Nawn ni gychwyn o'r linell gyntaf yma. Nawn ni weld pwy sydd digon dewr i ddadfiwtio ar gyfer hyn yn hytrach o'r chat. Un glain bach yn glywyn byd. Cywir neu anghywir? Cywir, dwi'n credu. Cywir, da chi'n iawn. Un glain bach sy'n glywyn byd. Alan Llwyd i honna. Erbyn y noson honno. Anghywir. Mae'n hollol gywir. A mae'n ddifyr. Dwi'n meddwl, sa'n y gyfnod, swn i wedi meddwl bod e'n anghywir. Mae'n gynghanedd lysg, erbyn y noson honno, bod y gyfatebiaeth yn agos iawn at ei gilydd, ond mae hynna'n berffaith gyfreithlon. Felly, cywir. Diolch yn fawr, mae wedi dysgu bach hynny. Da chi wedi, o'r diwedd gwych, na fo. O'r gynghanedd lys, da ni'n sylweddoli Gruff bod rwy'n yn cael bod mor agos i'r... Mi gewch chi, gewch chi fynd holl ffordd at y bumed sillad fel petai. Yn berffaith gyfreithlon. Rhif 3 wedyn, mae hon wedi esbonio. Cywir, a nhw'n yn bawd i fyny, hollol iawn. A wedyn, paid â sôn am esbonio. Na, medda rhywun, wel ma hi'n gywir. O'n i, eto, swn i, siwr o fod na o na di honna ddim yn gywir, achos bod sôn yn hir, bod na faid trwm ag ysgafn. Does a ddim ffasiwn beth a baid trwm ag ysgafn mewn hynny'n lysg. Yr unig le lle ma' na ydy os ydych chi efo rhywbeth fatha y mae sôn yn meirionydd, lle mae gennych chi ddwy en. Dyna'r rheol. Mae'n reol wirion mewn gwirionedd, achos dylai un byd bod yn sylwedig ar sut mae pethau'n cael eu sillafu. Swn i'n dweud bod mae well gen y linell mae hon wedi esbonio na paid â sôn am esbonio, ond mae paid â sôn am esbonio yn gollol gywir, ella ydych chi'n meddwl, angon, os yna fai trwm ag ysgafn na. Felly, ella bod hynna'n neud bywyd pawb yn haws. Gofid rhyfeddol gafwyd. Rwy'n eisiau cynnig cywir neu anghywir? Anghywir, dwi'n meddwl, rhy debyg, ie? O, mae'n gywir. Mae'n idrach fel tasai'n proestio, gofid rhyfeddol gafwyd. Da chi'n meddwl, angon, na, mae gennych chi dy ar ddiwedd gofid a dy ar ddiwedd gafwyd. Ond mae'r llafariad deusain yn gafwyd yn ei hachub hi. O'n i'n gwybod hyn tan chydig blynyddoedd yn ôl, bod hawl gennych chi wneud ffasiwn beth, ond mae hynna'n berffaith gyfreithlon, oherwydd bod gofid yn llafariad syml, unsain, a gafwyd yn llafariad deusain, deusain lleddf da ni'n gael o hynna, lle mae yna ddwy sain glir iawn, wy. Felly mae hwnna'n un bach handi iawn. Reit, rhif 6, air gywydd eiriau'r galon. Dwi'n eisiau cynnig. Neb yn siŵr. Mae yna siglo penna, da chi'n iawn. Mae'n anghywir. Hawdd iawn wneud efo gair fatha cywydd, da chi'n siŵr iawn, be dwi'n atab, da chi'n rhoi del i fewn, a o'n sydyn, na. Ond mae gywydd y galon, dyn nhw ddim yn cyngeneddu. Felly, na, sori, mae hwnna'n anghywir. Mynd yn fler, mae'r border bach. Cywir neu anghywir? Anghywir. Mae'n berffaith gywir, cofiwch. Mynd yn fler, mae'r border bach. Mae hwnna yn sain anghytbwys ddyrchafedig, fel da ni bod yn edrych arnyn nhw heno. Bler yn ordri efo border, a border yn ordri efo bach. Eto, syml iawn. Sa'n gallu sgwennu cyngeneddion fel drwy'r dydd. Sori, Gruff, gael darfyd, diolch os bod bler yn swnio ynglys di yn hirach na border. Dwi'n falch bod chi wedi cadw hwnna, Emlyn. Tasa bler a neu
neu her, sa bler a her, sa chi'n cael odli rheina o'i gilydd. Ond, achos mae border yn air iacen, yn air deusain, da chi'n gorau poeni am hynna gwbl. Felly, wrth odli yn gyffredinol, enghraifft bod bler a her ddim yn odli, ond mae bler a border yn odli efo'i gilydd, a mae her a border yn odli efo'i gilydd. Dyna'r ffordd symla fydra i esbonio fo. Felly, ia. Sori Griff, beth o felly, di goddefiad, ia? Mae'n wir bob tro, yndi? Mae'n wir bob tro, cofiwch, yndi. Felly, meddyliwch am sôn, mae sôn yn odli efo calon, ynddi. A mae ton yn odli efo calon. Ond sa chi ddim yn odli sôn efo ton. So, mae o'n... Os da chi'n meddwl amdano fel perthynas, mae sôn yn perthyn i calon. A mae calon yn perthyn i ton. Ond dweud ton a son ddim yn perthyn i'w gilydd. Os di hynna'n ei synwyr. Fel yma'n gweithio. Gret, gwych. Wedyn, linell nesaf, tebyg iawn linell gynt, wrth ddigliach bach border, cywir ta anghywir. Dwi'n dweud, dwi'n cael gymaint o'n yn anghywir. Mae hwn yn anghywir. So, di eisiau bod hwn yn gwys anodd, ond neu pethau haws i chi mae. Y rheswm dwi'n rhaid hwn, mae border bach yn cyngeneddu efo'i gilydd mewn cynghanedd sain anghytbwys ddyrchafedig, ond ydy bach y border ddim yn cyngeneddu efo'i gilydd mewn anghytbwys disgynedig. Creulon de, just ffordd o ddrysu pobl. Da chi'n gwybod hynna, unwaith da chi wedi hamro hynna i fewn i'ch penna, a da chi'n gweld nhw, da chi'n gallu dweud, o ia, mae hwnna'n gywir. Newch chi ddim wneud, mae bywyd yn dod gymaint haws, ynde. Dwi wedi dewis yr enghreifftiau yma oherwydd bod nhw, dwi'n gwybod, dyma'r pethau oedd yn maglu i ychydig blynyddoedd yn ôl. Reit, da ni frysio drwy hein wan, reit. Yn awen can yr eos, cywir neu anghywir? Ddim eisiau cynnig. Anghywir. Anghywir. Tir sigledig sy'n gael ei hwn, yn dechnegol, mae'n gywir. Mae'n gynghanedd lafarog. Sa'n byd yn cael ei hateb, a dig wir, mae'n o ddefiad achos da chi'n neidio dros yr en, yn awen can yr eos. Wan ta, o'n i'n edrych ar englyn da iawn gen ti Arfon Williams os o dwytha. Oedd yn cynnwys awnaf rhag ofn. Wan ta, oedd hwnnw yn gynghanedd gywir na bod am sain yn cael ei hateb. Beth swn i'n alw yn dodgy yn fel cynghanedd, swn i'n trio peidio defnyddio gormod ohonyn nhw, ond mi wneith ar y bench os da chi mewn congol. Dyna swn i'n dweud. Ond mae'n werth bod y peth yn gyfreithlon o bethau, lle. Cofn i chi weld un allan yn y gwyll a cael sioc. Un bychedd mewn baban bach. Cywir neu anghywir? Mae hyn yn anodd, dwi'n cyfadda, dwi'n gorfod meddwl o hyn. Dwi'n eisiau cynnig. Mae'n anghywir. Bod hi'n idrach fel tasa gen i yr holl gynhwysion i fod yn gywir, mae bycher a bach yn cyngeneddu. Ond tasa hi yn... tasa chi yn tra'n cyngenedd sain yn mor rhyfedd i ein byched bach, so honno'n berffaith gywir. Ond mewn cynghanedd draws neu groes, da chi'n methu cael y balans yna o air a cennog fel bach ar ddiwedd y linell yn ateb gair diacen fel byched ar ganol y llinell. Dyna'r rheol wastad mewn cynghanedd groes neu draws. Oni bai yn ail llinell englyn. Just un o'r rheola bach o od na fel petai lle.
Nid eisiau bod yn amhosib dysgu'r rwtch yma mewn 12 wsos, do. Mae'n her, dydy. Sy'n mynd ymlaen sydyn, Cawr fy Rhyddid Caerfyrddin. So, ydych chi'n cael llawer amser i sbio ar hyn. Cawr fy Rhyddid Caerfyrddin. Mae'r holl gytseiniaid yno, ond ddim cweit yn y drefn iawn. Not necessarily in the right order. Meddyliwch am yr acan, Cawr fy Rhyddid Caerfyrddin. Mae rhydd ag yrdd. Da chi'n hawdd iawn yn gallu sbio ar hwnna meddwl bod hi'n gywir, ond di'r acen ddim cweit yn y lle iawn. Wedyn, yr un nesaf, un os da cyn distewi. Hywir neu anghywir? Anghywir. Mae hi'n gywir, cofiwch ymlaen. Mae'n rhyw reol dy ated, dwi'n mynd i chofio rwan. Da chi'n iawn, i bob pwrpas defnyddio'r glust, a dyna sy'n bwysig yma, na crefft i'r glust ydy'r gynghanedd. Un os da cyn distewi. Wan ta, mae hyn naw'n rywio lot, dwi'n meddwl, i glust ogleddol fel fy nghlust i, swn i'n sicr yn dweud distewi. Glust deheuol ella yn fwy tebygol o dweud distewi. Ond, a dwi'n meddwl, yr egwyddor ydy, byddwn nhw'n oddefol o dafodiaeth yn gilydd o fewn yn gyffredinol. Swn i'n derbyn y linell yma, os da chi'n dweud un os da cyn distewi, mae'n hollol gywir. Mae hynna'n rhywbeth sy'n digwydd yn lot efo ST. Stori, sa'n ni'n dweud yn y gogledd, yn hytrach na stori, ynddo. Wan ta, yr un nesa, bob un syl, bob un syl, rwy'n byw yn y shed. Cywir neu anghywir? Bob un syl, rwy'n byw yn y shed. Mae hon yn un. Oes angen atab yr aich yn shed, oes? Wel, dyna cwestiwn. Nid yn gymaint atab yr aich, ond y cwestiwn o ran sain ydy yn dderbynnol i gael ei atab gen sh. Ond mae hon, dos am ateb yn fama. Mae pobl yn anghytuno am hyn. Yn gyffredinol, mae pobl yn dueddu i dderbyn syl yn ateb sh. Ond fysa rhywun fwy caeth, sa mei Mac er enghraifft, yn dweud, na, triwch beidio i wneud o. Bod s yn sain hollol wahanol i sh. Swn i'n ei dderbyn o, ond yn derbyn illa bod hi yn chydig bach o wendid cyngeneddol, ond mae'n gyfreithlon fel petai. Yr un nesa, daw o ddarfod ei therfyn. Groes y gyswllt. Os dwi'n ei ddweud chi bod e'n gywir felly do. Dwi wedi chynnwys i achos daw o ddarfod ei therfyn. Da chi'n sylwi bod ddim yn cael ei atab yn ddarfod, ond oherwydd bod yr oth yn dod syth o flaen o ddarfod ei therfyn, mae'r yn llyncu yr felly da chi'n gorau ei hateb hi. Mae hein yn enghreifftiau eitha anghyffredin, maen nhw jyst Mae'n jyst yn dangos clyfrwch y bardd Alan Llwyd digwydd bod bi a hon. Ta fi EPA, dwi'n siŵr. Ond dwi'n cofio, dwi'n meddwl ges i fy ysbrydoli gen rhywbeth gen Alan Llwyd a'i thinkrau chydig bach jyst ar gyfer dangos posibiliadau. Lle. Daw o ddarfod ei therfyn. Ond da chi'n clywed, unwaith da chi'n ei hadrodd hi, da chi'n clywed, o ia, na, mae'r yn diflannu yng nghesail o'r F. A wedyn, yr un ola o'r cwis, enwau o waed ydyn nhw. Cywir neu anghywir? Ydych chi'n falch iawn, dyna ddiwedd y cwis. Ta ydych chi'n colli hyder yn llwyr gan fy erchill cwis gwestiynau. Enwau o waed ydyn nhw. Cywir. Gywir, da chi'n iawn, mae o'n gywir. Enwau o waed ydyn nhw. Eto, mae'n eitha digwydd, mae'n eitha slick, achos mae'r N, mae'n ddipyn o bellter rhwng yr N yn enwau o waed, ond gan mae llafariad ydy wau o waed, enwau o waed ydyn nhw. Ond gan mae N ydy'r gytsain ola cyn waed ar acen, mae'n berffaith dderbyniol i chi ateb enwau o waed ydyn nhw. Ond be mae'r holl
enghreifftiau yma o linellau mae pobl yn meddwl i ddechrau, o, dwi'n siŵr os di hwnna'n gywir, ond sydd yn gywir, mae'n dangos i chi, mae yna fwy o bosibiliadau ar gael i chi fel cynganeddwyr na sa'ch chi'n ei feddwl ynde. Cynganeddwyr yn bethau eitha digwylydd. Mae'n ta ymddiheuriadau am y cwis ffiaidd o galed yna, ond mae'n dangos mor gywrain na i ddim dweud cymlaeth ydy rheola Gerdd Dafod. A gallu fynd rhywbeth blynyddoedd yn eu hastudio nhw, a dal cael ei baglu o bryd i gilydd. Ond dwi'n meddwl dyna sydd yn gwneud o yn grefft mor ddifyr. Be sy'n ei ddweud ydy, y ffordd ora i fagu rhugolder, a dyna mae rhywun yn geisio ei wneud yn fan hyn, ydy drwy ddarllen a mwynhau cerddi caeth. A drwy osmosis, mi ddysgwch chi beth sydd yn gweithio a dod i adnabod cynganeddion a cynganeddion cry. A enghraifft y gwydd gwych gan Rhys Iorwerth i gloi o gyfres dwytha'r talwrn, 12 llinell, mae wirioneddol hyfryd. Syth ar ôl gen i ferch fach, o dwi'n credu. Bygythiad oedd y testyn. Mae'n ddiwrnod oed, ac oedi mae fy merch fach a fi. Mae yna ia ar gopaon y tir, ac o'r ffenest hon, dyna nhw'r y cystogodion nôl ar dryfan. Rhy hydrefol ydy eira'r glyderau, ac o'n cylch mae'r geiau'n cau. Ond wrth y llen am enid, dalia fi mewn diawl o fyd i weld tail yr eiliad hon. Lliwiau haf ar ward llifon. Mae'n syml iawn. Mae'n dylanegol y feddwl, mae'n llifo yn rhwydd iawn. Lot o gyngeniddion llysg, mae'n diwrnod oed ac oedi mae fy merch fach a fi. 2 fach, ond sa'r rhan fwyaf ef yn dweud, pidwch ailadrodd yr un gair ddwywaith mewn llinell, mae'n dangos diffyg geirfa. Mae'n gweithio'n wych yma. Mae fy merch fach a fi. Mae'n arafu pes y peth yn hyfryd iawn. Ond mae yna linella hyfryd, dalia fi mewn diawl o fyd. I weld tail yr eiliad hon. Mae dy yn cael ei dilyn gan H, sa rhan fwyaf o bobl yn dweud bod hwnna'n troi'n ty. Ond gan bod y ddau yr fath, weld tail yr eiliad hon, neu weld tail yr eiliad hon, hollol gywir. Lliwiau haf ar ward llifon. 12 llinell, a mae'n gerdd hyfryd iawn, gan un o feistri cyfoes y grefft. A dyna'r cyngor gorau fydda i ddweud, ewch a darllenwch gerddi caeth bobl eraill. A mae lot o nhw, mae nhw ar gael ar wefan y talwrn. Mae yna stwff gwych iawn yn fanna. Un gyn Meredydd Hopwood yn gyfres yma'n arbennig. A dyna ni. Oes yna unrhyw gwestiynau neu sa rhywun eisiau pres nhw'n nôl? Oeddech chi'n di talu amdano fo pen bynnag, so oeddech chi'n cael pres yn ôl. Unrhyw gwestiynau? Dwi wedi postio un nes i ar gyfer testyn o drych, dwi'n meddwl. Anna wedi gwneud un efo drych. O ie? Dwi'n yn gwybod os dwi'n gywir effidio. Neu os dwi'n dweud. Nethon chi ddamfynu ar y chat, do ta? Do. Eithio. Dwi'n mynd gallu ffeithio chi te. Dwi'n meddwl bod ti wedi dod drwan ymlaen, dweud gwir. Croeso chi e-bostio hi draw at... Dwi'n meddwl bod gynnwch chi'n e-bost i pyn bynnag. Mae hi. Hwn yr Rhys sy'n llygad drythu. Ar ddoe, ar ddyn yn crechwennu. Ar y gysgod rhyw fod a fi. Hen rafu yn arafu. Yndi, perffaith gywir. Arbennig o dda. Hwn yr Rhys sy'n llygad drythu. Arbennig. Da iawn. Gwych. Wel, gobeithio fod pawb am fwynhau gweddill Eisteddfod i chi da i chi te. Gobeithio gwelwn i chi gyd yn Nhregaron ymhen blwyddyn yn y cnawd yn te. A byddwch chi gyd yn gyngeneddwyr rhugl a arbennig erbyn hynny. Gwych. Diolch yn fawr, Griff, a diolch yn fawr Dafydd am bob dim o'r deuddeg wthnos ola yma de. Diolch i galwad. Teren y soed. Gar iawn efo ni os gael dweud. Diolch yn fawr.